Kaisa belai kha khama kok thangnai bisio takhok broto kisani boma o ha sangsana yak karagui bopha bai tongjakmani bini bai 4 jona no tui aboni pore takhlai 11 tarik 11 mas 2022 o salmario bini bopha thwi thangmani bagui o naithok ha sangcharno langma joy kalangmani bagui bini takhok broto kishor tripura belai kha khamjak tei wanajak bini bai rok 4 jona tongo borok total khorokpa aboni bagui takhok broto kishor tripura bo tabuk college BA complete khlai English honours lai tabuk B.Ed Kolkata o admission khlaijak aboni pore Ranjan Tripura bo haino hai sabrom SS High Secondary School bo pori tongo class 11 o Somba Lakshmi Tripura Silasori pori tongo class 9 o Toron Tripura Parani School no pori tongo Onika Rani Tripura bo khlai 4 bochor 4 years ongkha tabuk bini boma bopha thwi thangmani bagui borok khorokba tamo khlainai wanama singsa belai kha khamani kok aboni bagui borok BPL poribar ni basa borok tabuk toma khlai tongnai wana laijak lukorom thani ani koimong jara khagam khogam bai yaphana musnarok kisa chur chuba churna musnarok tongkhe chuba bangkhe janai hinai anon thani koijago hambai takhok broto kishor tripura bo haino hai lekha pori tongphano hani bagui jatini bagui bo samung tamahai bini bophabo belai samung tangjak tini magrom ADC village jatini bagui tophani bagui swatini bagui belai khamjago tei maharajani wardes rungui ADC election o belai chuba chur kha te samung belai tangjak hambai tarokna।